Sukaon ka, anak? Kasukaon ng bata? Nga naman na. Mura? Say good afternoon. Maligo na ka, anak. Inigagas na, anak, ha? Wala nagtalikdan ko, oy. Manalikod mo na niya kung bata. Talikdan na lang ni mos mama. Yayay bos mama. Ya, anti ka dire. Wana, baho ang donggan. Say good afternoon, iho. Say good afternoon, agoy, kahogaw. Sige na, anak. Good afternoon, anak. Say good afternoon, bebe ko. Mama. Love ko ni mo, mama. Yes, anak. Yes, baby, anak. Love ko ni mo, mama. Tinood, mama. Opo, anak. I'm here. Sige na. Come here na. I'm here. Pinangga ka niyo. Ay, ako pa ka, anak. Iya pa ka, Mama Lisa, anak. Love, mama. Say good afternoon, iho. Na, guys, naara ko diri sulod sa balay, guys. Wana ko pagawas ang Mama Lisa, guys. Human akong pupo, guys. Manada kag pupo, nak? Opo, mama. Kasi nagpagawas ni mo, anak. Ikaw po, mama. Sige, anak. Kutoon ka, nak. Kutoon ka, papi. Balhin din ako, oh. Ngak, dali, balhin nga rin, dali. Come here. Sige na. O naman nanawag sa titsarina ni mo, anak, na mag-utan siya, anak. Opo, anak. Bitaw siya nanawag, anak. Sige na, anak. Amo higda. Lay down. Sige na. Lay down, baby. Mama, ari lang ko diri, mama. Okay, anak. Diha lang ang bata. Opo, mama. Sige, anak. Anak lang ka, anak, ha? Opo, mama. Buriton kini kong bibi. Buriton kinista ng buriton. Love kining Mama Lisa. Love. Say good afternoon to your viewers na magandang hapon. Ina, guys, naraming Mama Lisa diri sulod sa balay, guys. Kay wa na may namalit sa tindahan, guys. Wa may halin ron, guys. Wa isod na among tindahan, guys. Saon na lang ni, guys. Yan po, guys. Nandito po kami sa loob ng tindahan. Sa loob ng bahay, mga palangga. Sinamahan ko muna si Papi. So, magandang hapon. Thank you for always watching, guys. Happy Wednesday. Merry Christmas po sa lahat. Say Merry Christmas, anak. Say Merry Christmas. Ina, guys, Merry Christmas, guys. Mamamas ko po si Papi, guys. Love ko ning mama, guys. Oy, mamamas ko. Oy, matog na po. Anak lang ka diya, anak. Ha? Ato lang, mama, tindahan, ha? Obo mas mama. Ato ras mamas tindahan. Opo, anak. Wapa mananayo atong tindahan, anak. Yan. Thank you for watching, guys.